Hola, les saluda la Academia Farbi. ¿Sabías que para adjudicar una plaza Serum de Farmacia Bioquímica necesitas aprobar el examen nacional de Farmacia Bioquímica ENAF y que dentro de las 100 preguntas 20 son de farmacología? Hoy desarrollaremos la número 4 y dice, fármaco que actúa en el sistema renina-angiotensina-aldosterona, el cual no produce TOSEC. Antes de responder esta pregunta, lo primero que tenemos que hacer es recordar cómo es que actúa el sistema renina-angiotensina-aldosterona. El angiotensinógeno por acción de la renina se va a convertir en angiotensina 1. La angiotensina 1 por acción de la ECA se va a convertir en angiotensina 2. La angiotensina 2 va a activar los receptores AT localizados tanto a nivel de la célula del músculo lisovascular como a nivel de la corteza suprarrenal. Al activar el receptor AT localizado en la célula del músculo lisovascular va a producir una vasoconstricción. Ello conlleva el aumento de la resistencia vascular periférica, aumentando la presión arterial. La angiotensina 2, al activar el receptor ACT localizado a nivel de la corteza suprarrenal, va a aumentar la liberación de aldosterona. La aldosterona a nivel del túbulo colector aumenta la reabsorción de sodio y agua. Eso hace que aumente la volemia, aumentando la presión arterial. Cabe destacar también que otra de las funciones de la enzima convertidora de angiotensina es transformar la bradicina en péptidos inactivos, aumentando su metabolización para disminuir su concentración a nivel bronquial. Ahora, cuando nosotros administramos el losartán, va a bloquear el receptor AT localizado en la célula del músculo lisovascular, antagonizando la acción de la angiotensina 2, por lo que se va a producir una vasodilatación, disminuyendo la resistencia vascular periférica, lo cual conlleva a la disminución de la presión arterial. El losartán también bloquea al receptor AT localizado a nivel de la corteza suprarrenal, antagonizando la acción de la angiotensina 2, produciéndose disminución de la liberación de aldosterona, disminuyendo la reabsorción de sodio y agua a nivel del túbulo colector, disminuyendo la volemia, el cual conlleva a la disminución de la presión arterial. Entonces, volviendo a la pregunta 4, fármaco que actúa en el sistema renina-angiotensina-aldosterona, el cual no produce tos seca. La respuesta es la B, losartán, debido a que el losartán actúa bloqueando los receptores AT a nivel vascular y a nivel de la corteza suprarrenal, y no actúa inhibiendo la ECA. Al no estar inhibido la ECA, la bradicinina se va a transformar en péptidos inactivos, disminuyendo su concentración de la bradicinina a nivel bronquial. Al estar disminuida la bradicinina a nivel bronquial, no va a ocurrir la broncoconstricción, por ende no se va a producir la tos seca. Si deseas saber más sobre farmacología, nos puedes escribir al número de WhatsApp que aparece en pantalla. Les esperamos.